Wujud artinya ada, qidam artinya kada dijadiakan, kada baawal, baqa artinya kada baakhir, kada barubah dari ada kepada tiada. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits artinya kada sama, kada serupa lawan segala yang baharu. Kemudian daripada itu, qiyamuhu ta'ala binafsih, artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu zatnya berdiri sendiri. Artinya zat Allah Ta'ala berdiri sendiri, zat Allah itu kada berdiri dengan yang lainnya. Artinya kada berdiri dengan yang lainnya seperti sifat-sifat Allah itu berdiri lawan zat Allah. Semua sifat Allah itu berdiri lawan zat Allah. Karena sifat itu sesuatu yang berdiri lawan zat, itu arti sifat. Begitu juga kita makhluk ini semenyaan bergantung dengan Allah, perlu dan berhajat lawan Allah. Adapun zat Allah itu kada bergantung lawan siapa-siapa dan kada berdiri lawan apa-apa. Dari karena itu dikatakan dia berdiri sendiri. Contoh, ini aqua. Zat aqua atau mikrofon, zat mikrofon itu kada bergantung lawan aqua. Aqua kada bergantung lawan mikrofon. Kenapa? Karena inya benda. Inya zat itu bahasa Arab. Bahasa kita banda. Nah, apabila banda itu kada bergantung lawan aqua, kada bergantung lawan mikrofon, mikrofon kada bergantung lawan aqua. Itu ngarannya berdiri sendiri. Beda lawan gerak lawan diam di tanganku. Gerak ini harus berdiri lawan tangan. Kada kawa berdiri sendiri. Tanganku di sini berarti garaknya di tangan sini jua. Kada mau garak di sini, tangan di sini, kada mungkin. Pasti garak itu berdiri lawan zat. Arti berdiri lawan zat misalnya tangan. Maka si garak, si diam itu tidak dikatakan berdiri sendiri. Si garak lawan si diam itu berdiri dengan zat. Adapun zat itu berdiri sendiri. Dari karena itu, qiyamuhu ta'ala binafsih. Artinya, zat Allah Ta'ala itu berdiri sendiri. Artinya, kada kaya sifat. Kalau sifat itu berdiri lawan zat. Kada kaya kita semua ini. Kita makhluk semua ini berhajat dan bergantung dengan Allah. Adapun Allah itu adalah berdiri sendiri. Jelas? Paham? Nah, itu maksud dari kata-kata qiyamuhu ta'ala binafsih. Jadi, sederhananya, hanya zat Allah yang berdiri sendiri. Lain pada zat Allah, ya kah? Sifatnya itu berdiri lawan zat Allah. Kita seberataan ini bergantung dan perlu dengan zat Allah. Berarti nang bujur-bujur berdiri sendiri itu nang sugih. Nang bujur berdiri sendiri, nang kada bergantung lawan apa-apa itu nang sugih. Berarti nang bujur-bujur sugih hanya Allah. Karena zat Allah lah yang bujur-bujur sugih. Antumul fuqara'u ilallah wallahu huwal ghaniyul hamid. Kita semua ini kada kawa berdiri sendiri. Kita perlu Allah. Kita bergantung dengan Allah. Sehebat apapun kita, pengalaman kita, kepintaran kita, kelihaian kita, tetap perlu Allah. Bila Allah menulungi jadi, bila kada, kada. Itu perlunya kita. Kalu pang imbah lihai bersepeda pasti sampai, kada kawa jua. Kalu pang imbah lihai berkendaraan pasti sampai ke tujuan, kada kawa. Tetap perlu Allah. Bila Allah menulungi sampai, bila Allah kada menulungi, ya sasat. Tujuan ke Taluk Tiram timbul kakalaian. Jua. Padahal sudah belapor jua lawan tukang beca tuh, Taluk Tiram mana. Rupanya si nang babuat ni sangka baik jua. Mungkin paman menambus. Jalan ai giringnya. Sakalinya masuk ka Kelayan, hanyar betakun, "Kamana kita ni, Man?" Ai, astagfirullah, jar sidin. Kada ingat jua sidin. Padahal sadar ai tujuan ni ke Taluk Tiram, tapi taka Kalayan kan. Artinya kita parlu Allah. Kita memerluakan bantuan dan pertolongan Allah. Antumul fuqara. Hah? Oleh karena itu isuk Jumahat, ya Ghaniyu, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnina bifadlika amman siwak. Dan Diulang-ulang, ya Ghaniyyu, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, ditambah atau ya Fa'alan lima yurid. Aghnina bihalalika an haramik, wa bita'atika an ma'siyatik, wa bifadlika amman siwak. Baca empat kali imbah sembahyang Jumahat, insya Allah duit kada pagat. Kada mau pagat duit, apalagi nang recehan tu ngalih mamagat. Iyalah. Nah, itu amalan sugih. Jadi amalan gawian sugih tu bisa batoko sugih jua, munjun sugih jua. Ini ada gawian, ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud. Hah? Wahai urang nang sugih. Oh, cocok ai sidin sugih. Kenapa sidin sugih? Sidin ni ja nang berdiri sendiri. Sidin kada bagantung lawan siapa-siapa dan sidin kada bahajat lawan siapa-siapa. Adapun kita fakir, kada mau sugih. Kenapa kada mau sugih? Apa parlu tarus lawan urang, kada kawa balapas. Nya urang sugih itu nang kawa balapas. Mun masih kada kawa balapas, balum sugih lagi. Dan kita kada kawa balapas seumur hidup. Jelas kah? Paham? Nah. Banyak nang wirid habis semunyaan doa, ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, Rahim, ya Wadud. Fa'alan lima yurid, aghnina bihalalika an haramik, wa bita'atika an ma'siyatik, wa bifadlika amman siwak. Empat kali gin. Kali baca berdoa, sugih. Pokoknya duit tuh anu dihalangi tuh datangnya. Dibentengi, bebenteng sudah, ya datangnya tahu jua. Inya nang karindangan lawan urang nang itu kada mangarti jua. Tu duit, ada si nang dirindangi kada tahu lawan duit nih, ini pulang. Datang duit bagiakannya, datang duit bagiakannya. Ujar inya, unda kada perlu duit, unda ni perlu Allah. Karena hidup unda, antumul fuqara'u ilallah. Unda asal Allah aja menolongi, iya am sudah. Unda kada perlu apa-apa, unda kada perlu ini, kada perlu itu, asal Allah menolongi. Dan Allah sudah menolongi, Allah sudah membantu, Allah sudah memperhatikan. Ini kalimat, Allah sudah menyayangi, Allah sudah memperhatikan, Allah sudah menolongi. Jangan ada kata-kata kada adil saku Tuhan ni, kada sayang saku Tuhan ni. Allah sudah menyayangi, Allah sudah memperhatikan, Allah sudah menolongi. Hah? Mari kita kembali kepada asal kisah. Allah itu urangnya berdiri sendiri. Allah itu nang dihajati oleh semua alam. Nah, Allah telah berucap, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah setiap detik, setiap saat menambah-nambah selalu lawan rahmatnya. Berarti, paham nggak? Hari ini sampai hari ini nang terjadi tambahan-tambahan ini adalah tambahan rahmat Allah kepada kekasihnya Sayyiduna Muhammad. Tambahan rahmat Allah kepada kekasihnya Sayyiduna Muhammad. Sehingga kebungasan apapun yang ada di dunia ini adalah kebungasannya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Keindahan apapun yang di alam semesta ini adalah keindahan Habibuna wa Sayyiduna Muhammad. Hari demi hari, setiap saat ditambah tarus rahmat, artinya kelebihan, kebesaran, kemuliaan kepada siapa? Kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Sebelum takbir, lalu Allahu Akbar, keindahan dan kebesaran Sayyiduna Muhammad bertambah. Nggak mungkin kita berkata, "Aku bisa membaca Fatihah." Kita harus berkata, "Ya Allah, tambahiakan rahmat kepada kekasihmu Muhammad." Tambahi. Pas Bismillahirrahmanirrahim, sadarkan hati, inilah rahmat Allah yang ditambahi Tuhan kepada kekasihnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Jangan pernah di hati kita merasa beumpat, jangan pernah di hati kita merasa timbul, jangan pernah di hati kita merasa becungul. Mudahan paham. Urang bahari nang tuha-tuha pintar ai baucap, Allah nang malakuakan, Muhammad berlaku. Nah, itu urang bahari, ilmu urang bahari. Allah nang malakuakan, Muhammad nang berlaku. Tapi jangan dibawa ke pelacuran. Lalu ai. Oleh karena itu, ilmu seperti itu menjaga dan benteng. Jadi waktu baudu, siapa nang mauduakan? Allah. Nang baudu siapa? Nur Muhammad. Nah, bertambah terus, kawa bergerak tangan, tambahan Allah kepada nur Nabi Muhammad. Kena kawa nyapu muha, mintu jua. Seberataan ini, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Siapa yang berdiri sendiri? Allah. Siapa yang perlu Allah? Makhluk. Allah kada pernah perlu makhluk, tapi makhluk perlu Allah. Terus Allahnya sudah berucap, "Innallaha wa malaikatahu." Jadi hadapi aja hidup. Jangan pernah hati ini menulis, apalagi meyakini adanya bala. Nggak ada bala. Nggak ada. Yakin nggak ada bala. Sebutan di dalam Quran pun balaan hasanah. Bala yang indah. Ha? Kada baduit, kada apa-apa. Kada baduit aja. Tapi awak bukah, sihat gagah aja, ngitu bangun aja. Ih, belum kawin lagi bangun sudah. Artinya tuh jakanya bapander mana musuhnya. Ya. Rahmat ada aja, bertambah terus. Bertambah, siapa bilang bertahan? Siapa bilang berkurang? Rahmat bertambah terus. Nah, ini nang di hati kita, rahmat Allah bertambah terus. Mbah tugas kita apa? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Rancaki memandang dan maitihi rahmat Allah Ta'ala yang selalu ditambah-tambahnya. Selalu. Allah setiap detik, setiap saat, kulla yaum huwa fi sya'an. Hari-hari Tuhan begawi menambahiakan rahmat lawan siapa? Lawan kekasihnya. Kita ini tampiasannya aja. Mudahan Allah bukakan hati kita. Mudahan Allah bukakan pandangan kita. Agar kita mencintai Allah dan Rasul lebih daripada mencintai yang lain. Artinya mencintai yang lain karena Allah dan Rasul. Justru itu labih, Allah lawan Rasul itu labih. Karena apa aja nang kita cintai? Kenapa gerang ketuju spion? Karena mencengangi urang nang di dalam spion. Kenapa jadi ketuju lawan TV? Karena mencengangi urang nang di dalam TV. Karena mencengangi nang di dalam TV, karena mencengangi nang di dalam spion, ketuju lawan TV. Bukan TV-nya yang jadi tujuan, tapi ada orang yang dicintai di dalam TV. Bukan karena spionnya yang jadi tujuan, tapi karena orang yang di dalam spion itu ada. Maka spion kada masuk dalam percintaan, TV kada masuk dalam percintaan. Yang masuk dalam percintaan, urang nang di dalam TV, urang nang di dalam spion. Tidak sempurna iman seseorang kecuali Allah dan Rasul dia lebihkan dicintainya daripada yang lainnya, hatta nafsahu, sampai dirinya pun inya kalahakan. Mudahan paham. Ini jadi dibuka sedikit pintar lah supaya kamera tu jar anu melihat urang nang di belakang lawan aku jar kaitu, karena mun ikam bemaju kaini gulu ikam aja nang di kamera. Jadi bingung urang di belakang tuh, apa ini guru kah gulu jar han. Wajannya sama, guru gulu. Jadi kenapa kaini, jadi ikam aja tuh bapikir-pikir lah, ba anu tuh, anu, apa, kaya apa caranya kena babuka supaya kamera ini aja anu apa, kawa tuh nang di belakang, kasihan jar. Dah anu di belakang tuh jua inya micik HP jua, tapi mitihi jua lawan anu TV. Nah, paham kada? Qiyamuhu ta'ala binafsih. Allah berdiri sendiri. Allah lain pada Allah, kada ada nang kawa berdiri sendiri. Kita berjalan dijalanakan, kita berduduk didudukakan, kita berabah dirabahakan. Kada kawa. Ayo ja. Cuma karena Tuhan ini begitu baik dan sayang lawan kita, apa aja kehendak kita jarang kada dikabulakan sidin. Jarang. Handak bejalan kabul, asa sorang aja ta. Handak bagarak kabul. Coba sekali-kali ikam rancak kada kabul, tahu tuh perlu lawan Allah. Nih kabul tarus. Handak ka Pasar Lama kabul, handak ka Kelayan kabul. Kada pernah ikam kada dikabulakan Tuhan. Ayo aku nih coba pander nah, kada pernah kada dikabulakan kalau itu selain. Kada pernah, Allah leti baikannya lawan kita. Han, ayo. Kitanya nang kadang-kadang kada sadar bahwa kita tuh parlu Allah Ta'ala. Nah, imbahnya sudah nang pina tapalipit tagapit, hanyar datang lawan Tuhan, "Nah, Tuhan, pian aja Tuhan ai segala-galanya." Mulai semalam mulai ja Tuhan. Karena hanyar ini ja unda segala-galanya. Mulai samalam unda tuh segala-galanya. Nah, oleh karena itu, orang-orang nang takapit, orang-orang nang dapat masalah, saat itu dia seperti merasai gulaan manis. Pelajaran tauhid nang malam ini, ini hatan tagapit berasa. Nya bilanya digapit, makin nyaman. Berasa. Kemana? Otak kemana? Sama aja pang sekalinya bungul. Kalau pang belain. Nah, orang telah berhutang, kada kawa bayar, berhutang, kada kawa bayar. Kelete, inya tengah malam tuh mangkat tangan. "Ya Allah, pian aja lagi ya Allah, pian aja lagi ya Allah." Kalimat inya bersumber dari hati. Bujuran hatinya tuh dasar baucap kadada nang kawa menolong. Ketergantungannya lawan Allah tuh dasar bujur. Nah, rasa itu sebenarnya itu nang dicari oleh orang nang belajar tauhid. Rasa itu nah, rasa itu. Dan itu biasanya cungul rasa gula batu manis iman itu hatan nang kaya itu. Ya nang, ya Tuhan, kadang-kadang malaikatnya tumbur sudah. Tumbur, Tuhan, ya malaikat. Banyak Tuhan, malaikat datang. Mengetok lawang Tuhan nih. Baapa jar Tuhan? Kasiannya hamba pian tuh. Kasiannya, baapa? Kasiannya hamba pian tuh. Jaka kabulakan ja. Ma jar Tuhan, anu jar malaikat, marasnya inya. Seminggu, 2 minggu dah, nah, ya Allah, aku bayar, ya Allah. Bimat dasar bujur lawan Tuhan hatinya. Apa jar Tuhan? Unda rindu mendengar gombalannya. Oh, unda katuju gitu. Ada nang lain melulung gombal unda. Ada ini babujuran inya. Unda katuju gitu, jadi diletakan gitu dulu. Paham lah? Di mana api, di mana? Hah? Kalau apa habar sih, nah? Udah di Halabiu benar, eh. Jauh ngarannya. Nah, jelas kah? Jadi nang pina berdoa nih, cobalah urang nang di pinggir laut lawan urang di tangah laut, rasa tauhid tu taharat di tangah laut. Bujuran tak? Ikam nala becabur dari kapal nah ke tangah laut, kapal tu bejalan kaya ikam lawan Tuhan. Pingkutan kadada, hiu keliling 11 kali dah nah. Itu nang bujur-bujur tauhid. Nah, tapi rasa itu lalu, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Jangan Kau cabut rasa yang pernah hadir ini ya Allah di dalam hati kami. Hatan kami senang, kami tetap perlu Engkau. Hatan kami bahagia, kami tetap perlu Engkau. Paham nggak? Nah, jadi kelihatan aja kalau sudah Allah lawan kekasihnya tak. Mun tiap malam ku gamati begamat kayak ini, nah mudahan paham. Mudahan paham. Kelihatan aja kalau sudah Allah lawan kekasihnya tuh nah. Kekasihnya lawan Allah tuh kelihatan aja. Nah, tinggal kita jangan uumpatan, itu aja perjuangan kita sampai akhirnya kita kadada lagi keinginan. Kadada, artinya kadada keinginan apa nang diingini? Napa handak minta dipuji? Ada gerang alasan handak minta dipuji. Ada gerang alasan handak minta dihormati. Datang di mana? Minta kisah ja kadada, urang baduduaan ja bacicintaan, basasayangan, urang baduduaan ja bamamesraan antara Allah dan Rasul. Ya jar urang bahari, nyaman jar anu, jar anu rumah tu mun kada tapi ada lalu lintasnya sunyi tu nyaman. Guring tu di kamar tu lah pina sunyi, kadada gaduh, nyaman. Tu urang bahari bapender tu bamantik. Amunnya maadaakan nang baduduaan aja sunyi, nyaman, kada tumbur. Ni nang jadi camuh ni napa katutuyukan kababanyakan nang diadaakan, lalu tumbur. Maka tumbur tu kada mau guring. Nah, jelas kah? Paham lah? Nah, qiyamuhu ta'ala binafsi artinya berdiri, arti berdiri sendiri kada bahajat. Arti kada bahajat kada perlu. Ada sifat Allah itu berdiri lawan zat Allah. Adapun makhluk itu bagantung lawan Allah. Ada Allah haja nang bujur-bujur kada bagantung, kada berdiri. Inya itu berdiri, nah, itu paham lah? Paham? Lalu qiyamuhu ta'ala, amalannya apa? Amalannya yakini Tuhan mau aja menambahi rahmat. Bacaan di muntungnya apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu aja. Amalan di dalam kitab tauhid wajib bagi orang yang sudah yakin bahwa Allah bersifat qiyamuhu ta'ala binafsih, bahwa inya menyampaikan hajat dan doanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka doa dan hajat kita minta tambahi rahmat, supaya rahmat itu bertambah, bacaannya Allahumma salli ala sayyid, tambahi ya Allah, tambahi kami, kami mendukung pian menambahi. Siapa nang ditambahi? Sayyiduna wa habibuna Muhammad. Dengan bertambahnya rahmat kepada Nabi Muhammad, dunia jadi indah. Dengan bertambahnya rahmat kepada Nabi Muhammad, kehidupan di rumah kita menjadi indah. Segalanya menjadi lancar, urusan jadi beberkah. Kenapa? Karena Allah telah menambah-nambah rahmatnya kepada Nabi Muhammad. Apa amalan supaya Allah itu menambah-nambah rahmatnya kepada Nabi Muhammad? Tiada ada lain selain salawat kepada beliau. Perbanyaklah salawat, nang mana handak sekolah supaya lakas tuntung dan berhasil, salawat. Nang mana handak belajar ilmu supaya paham, salawat. Mintalah tambahan rahmat kepada Allah buat kekasih Allah. Maka bila rahmat bertambah, insya Allah di mana pun kita berada, duduk di mana pun kita, rahmat itu selalu menyertai kita. Kenapa? Karena Allah selalu menambah-nambah rahmatnya kepada kekasihnya. Kitanya nang tahu diri, jangan betim. Nah lah, ini nang anum-anuman, nang sekolah pesantren, nang sekolah di mana-mana, bulik daripada pesantren atau lulus dari pesantren, jangan kita nang merasa harat, jangan kita nang merasa hebat. Selalulah memandang Allah dan Rasulullah segala-galanya di mata hati kita. Mudahan diberi Tuhan taufik.